Þá koma öðru lið á dagskrá, það menntastefna Akureyrarbæjar, til máls tekur bæjarfulltrúi Heimir Örn Árnason. Forseti, bæjarfulltrúar, liður 5 í fundargerð bæjarstjórnar dagsett 17. febrúar 2005. En þetta var tekið hér fyrir og ákveðið var að fresta afgreiðslu stefnunnar og bæjarstjórn fengi sérstaklega kynningu á stefnunni og fengu tækifæri til að koma frekari mótun hennar. Sú vinna gekk bara nokkuð vel, tókum hérna rúman klukkutíma og það komu nokkuð góð atriði sem að voru breytt í stefnunni og sem að ég bara persónulega sáttu við, þannig að hún er bara lögð hér fram til samþykktar. Bæjarfulltrúi Heimir Örn Árnason lokið máli sínu og orðið laust. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Sunna Hlín Jóhannesdóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, mér langar bara að koma hérna upp og bara þakka fyrir að tillaga mín var samþykkt. Síðast er menntastefna var til umræðu hér að fresta henni. Ég tel að við séum með miklu betra plagg hér í dag heldur en við vorum með til umræðu á þar síðasta bæjarstjórnarfundi og árétta bara að það er bæjarstjórnar að setja stefnur sveitarfélagana og ofsalega mikilvægt að við vitum hvað við erum að samþykkja og fáum tækifæri til að spyrja út í ýmis atriði stefnana sem við erum að setja sveitarfélaginu. Og eins held ég að við þurfum að fara að skoða bara hvernig við vinnum með stefnur yfir höfuð, hvernig sú vinna kemur inn í starfsáætlanir hjá sveitarfélaginu og hvernig við markvisst vinnum með þætti í stefnunum. Til dæmis þegar ég var bara að fletta upp stefnum Reykjavíkurborgar, ég var bara að bera saman menntastefnur annarra sveitarfélaga, þá sá ég til dæmis afbraskaða skýrslur innleiðingu menntastefnuna árlega og ég held að þetta bara eitthvað sem við bara almennt ættum að fara að temja okkur, að einhvers konar form á þessari vinnu. Við hittum starfsfólk á fræðslusviði á mjög góðum fundi og þær höfðu einnig greinilega hlustað á eða lesi bókanir hérðan og voru búin að vinna hellingsvinnu í stefnunu og aðgerðaáætlun áður en við hittu þær sem voru mjög til bóta og ég bara þakka starfsfólki í fræðslusviðs fyrir að taka mark á ábendingum okkar og taka þeim vel. Það er mjög, ég er ekkert 100% sátt við allt í þessari stefnu en ég ætla að samþykkja hana því það er mjög margt rosalega gott í þessari stefnu. Og hann ég ætla ekki að láta ykkur örfá atrið sem ég er ennþá með efasemdir verða til þess að ég samþykkja hana ekki og það sem að mér finnst til dæmis jákvætt að það vera að innleiða alls konar miðlæg form fyrir skólana eins og starfsáætlanir og skólanámskrá. En ég tók til dæmis eftir þegar ég fór að renna yfir heimasíðu skólana, það var mjög mismunandi hversu ítalega þetta var gert svona fyrir þá foreldra sem vilja fylgjast með hvað er verið að gera í skólanum. Þarna er líka að tala um að efla samstarfi foreldra sem ég fagna mjög. Við komum með ábendingu að það var að tala um að efla verk- og tæknifræðikennslu í stefnunni var ekkert í aðgerðaáætlun en það er búið að bregðast við því að einhver leyti. Þarna er líka áhugaverð þróun fagteymis sem er mjög spennandi og var gaman að sjá hvernig það tekst til. En á sama tíma þá tel ég bara mjög mikilvægt að við kostnaðargreinum aðgerðaáætlanir af því að það var ekki gert og er í rauninni ekki enn búið að gera. En frá því að við hefðum átt að samþykkja menntastefnuna þá er búið að leggja fyrir beiðnum viðauka í fræðslu- og lýðheilsuráði upp á 20 milljónir og verður þá framvegis 50 milljónir á ári á meðan þessi tilraun hækkun 50 milljónir á ári á meðan þessi tilraun er í gangi. Þannig að tel bara svo mikilvægt að við vöndum okkur og leggjum ekki til samþykktar aðgerðaáætlanir sem er ekki kostnaðargreindar. Framfara kvarði. Ég spurðist fyrir hvað þetta væri þegar við fengum tækifæri til að hitta starfsfólk og þær töluðu að þetta væri hugsað sem einhvers konar matskvarði sem sveitarfélagið ætla að ráðast í að búa til að bregðast við
kannski að fylgjast betur með sem sagt, stöðu barna í 1. til 4. bekk eða 3. bekk af því að það námsmatsferillin byrjar ekki fyrir í 4. bekk. Og talaði að vinna það í samstarfi við Háskólann á Akureyri meðal annars, en ég sé að hann farin út úr aðgerðaáætluninni og velti fyrir mér af hverju það það var bara gaman að vita það. En framfarakvarinn kom 3 sinnum fyrir í fyrra plagginu en kemur reyndar 1 sinni fyrir í seinna, en það bara undir viðmiðum og mælikvarða þar sem ég tel að hafa bara gleymst að taka hann út. Þannig það það kannski eitthvað sem þarf að skoða því að hann ekki lengur í aðgerðaáætlun heldur bara í mælikvarða. Þannig að einhverju hluta vegna hefur verið ákveðið að taka hann út og líka bara spurning hvort að við höfum verið þar komin í verkefni sem að ráðuneytið á að sinna. En enn ég seti spurningamerki við þessar heimsóknir inn í kennslustofuna og hvort þær eigi rétt á sér í þessu formi, en læta liggja milli hluta, annað bara bráð gott og bráð sniðugt margt, þannig ég þakka bara fyrir. Bæjarfulltrúi Sunna Hlín Jóhannsdóttir í loki málsins orðið laust. Sem fleiri ekki hvað sér ljós þeir sem að geta samþykkt stefnuna. Það eru öll.